Ester. Tal secont an dal ream dal gran re Assuero, le prime dì di Nisan, Mardocheo, fi di Jair, fi di Simei, fi di Chis, de tribù di Beniamin, al fasè unzion. Al jere un gjudeo che al jere stât te citât di Suse, un om in alt, che al veve une incariche tal palaç dal re. E che al jere tal trop di chei che Nabucodonosor, re di Babilonie, ju veve menâts vie di Gjerusalem, sot di Jaconie, re di Gjudee. Chest al jere duncje il so sium: vê berlis e savoltons, tons e taramot, dut un ribalton su la tiare. E ve, a vignìn devant doi dragons, grancj di fâ pôre, ducj doi pronts par combati. E si sintì trement il lôr sivîl. Sintint il lôr sivîl, ogni gjernazi si prontà pe vuere, par combati cuintri il popul dai juscj. Ve une zornade di scûr e di fumate, di tribulazion e di spavent, di malstâ e di gran savoltament su la tiare. Dute la gjernazie dai juscj e fo sotsore, a vevin pôre che par lôr e fos finide, e si prepararin a murî e a berlarin viers Diu. Ma dal lôr berli al jessè, tant che une piçule risultive, un gran flum, aghis che no finivin altri. E vegnì fûr la lûs e il soreli, i piçui a furin alçâts e a diluviarin i prepotents. In chel Mardocheo si sveà, al veve viodût chest sium e ce che Diu al veve destinât di fâ. Al leve indenant rumiantlu dentri di se e al cirive di splanâlu fin in font, in dut ce che al voleve dî, fin che rivà la gnot. Mardocheo al viveve tal palaç cun Bigtan e cun Teres, i doi cjastrâts dal re che a vuardiavin il palaç. E sintint i lôr resonaments e lant a scrutinâ tai lôr progjets, al vegnì a savê che lôr doi si preparavin a meti lis mans sul re Assuero. Alore al visà il re. Il re al fasè interpelâ i doi cjastrâts, a confessarin e a forin maçâts. Po il re al fasè scrivi chest fat tes cronachis, ancje Mardocheo ju metè jù par scrit. Il re al nomenà Mardocheo sorintendent dal palaç e i fasè regâi sore di chestis robis. Ma al jere ancje Aman, fi di Amedate, l'Agaghit, che al jere scoltât cetant dal re, e al cirì il sisteme di fâi mâl a Mardocheo e al so popul pe cuestion dai doi cjastrâts dal re.